sina haja navyo. Kitu cha maana Baba, nichungie roho yangu. Kitu cha maana Baba, nichungie roho yangu. Unalinga nini wewe ndugu yangu? Vitu vya dunia wewe unalinga navyo. Majivunia gari nzuri utaiacha hapa. Umesahau umepewa na Mungu. Umesahau hayo ni mali ya Mungu wewe. Hivyo vya dunia sina haja navyo. Kitu cha maana Baba, nichungie roho yangu. Kitu cha maana Baba, nichungie roho yangu. Rafiki yako ndiye adui yako. Unakula naye tena unakunywa naye. Anarudi nyuma tena anakusengenya. Usijaribu kushughulika naye. Mwachie Yesu ashughulike naye. Usijaribu kushughulika naye. Mwachie Yesu ashughulike naye. Uyo rafiki yako ndiye adui yako. Unakula naye tena unakunywa naye. Anarudi nyuma tena anakusengenya. Usijaribu kushughulika naye. Mwachie Yesu ashughulike naye. Usijaribu kushughulika naye. Mwachie Yesu ashughulike naye. Uyo unalinga nini wewe ndugu yangu? Vitu vya dunia wewe unalinga navyo. Majivunia nyumba nzuri utaiacha hapa. Umesahau hiyo ni mali ya Mungu. Umesahau umepewa na Mungu wewe. Hivyo vya dunia sina haja navyo. Kitu cha maana Baba, nichungie roho yangu. Kitu cha maana Baba, nichungie roho yangu. Unalinga nini wewe ndugu yangu? Vitu vya dunia wewe unalinga navyo. Wajivunia nyumba nzuri utaiacha hapa. Umesahau umepewa na Mungu. Umesahau hayo ni mali ya Mungu wewe. Hivyo vya dunia sina haja navyo. Kitu cha maana Baba, nichungie roho yangu. Kitu cha maana Baba, nichungie roho yangu. Asante. Nakumbuka tena. Umeze abatango tote tuturandi udego. Banya mwe message era so batero kusabanya saa yako netweki. Enko yo simbo bitigese. Donako gani nande nda welcome to kwaibere korwamu. Tumanye kwari gani. James Omoyo nyangawo mucho korato lentere abageni abo achire gaiga. Yona ngutambua Kiumbu Central SDA Olewensi Mwikire tafadhali atuwakilishe. Kiumbu Central ni kama wako Nyakoro SDA Wimbo nambari 3 alafu sasa ya kwanza ya pili na chorus ikigusi tuwali galio moyo ale ntabageni baikire gaiga. Wimbo nambari 3 kwa Kiswahili wiki uzila sene ngocha. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu na baba batera se ugelie kigusini Kiswahili na wakomo. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu
alitoa maisha yake tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, umtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu. Wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Sentoska nchoni ni mwaringe chumuya lumo mnatarasia kwa mkana inu morua watera komo akana sotu arokala. Sentoska simole mwaspi karaba ngo na wasina ka toska tangana kwa ngalo mwango abali batawa ja ko sieterere ngo ndako ne tuzata hiyo ikiwa kwa tabia wangu. Nyasaye ngambia muno situ kuri rero twaroranire abami to barariye mbarogi tukeri lakini nje naye twarirorire tumwirane ni ngambia muno nende mbia muno kaikende tokomwa lakini Mungu katokoma de ngambia muno ibyago tokorera nebinge asama jinta ko kujosa onde oyorarire ukamuru mtunero monene ekeraji jaiga gane njina wana wana mogoko ngoyo ndojire tobe amonere riberera. Lakini bahati mbaya muno murobe yokare muna shetani agotara omoirire bona ngotebanga mbia mono asa yonsi twesi noro endo tore ese mongino egajete bosa nendo iranire bosa tajete na kende chance ebyese yo bitigire otigira abana baye otigira abacho koro bari ari kuja korobo ari obuye lakini obatigire ese gano weti tore ngotewe gamora mamujire mo tata manya porojire mwewe sote mwaji jamatu kika sote nona nembe abwate ore mawa na batu tobajire kondo mo tata wanga kwangu kujire mwewe sote itawati onde ekera barorire igako ibubuya nona nero bano boremi mo mutiga njiti mbwacha mangi utoweke sama sawa. Asante Mungu Baba kwa zangu. Asante kwa wewe. Kama sisi ni wewe za Mungu. Kwa nini sawa? Kama sio fungu. Asante kwa mimi.
Egoteba tarabuna abana b'omugaso asayo digereria mono buna mogotara tari buna abantu batari n'obong'aini korende buna abare n'obong'aini renda engaki yaino ekiagera amatuko aya n'amabe ase eng'encho eyo timoba abariri korende mobe abantu bakomanya buna ogwancha kw'omonene naende timo tinda ase divai ekiagere ase ayo inyamuirwe ase obonyaka korende moichorwe n'omoika moteberanie ase chisaburi na amatera chingero cy'omoika motere na kobugia amariogi ase omonene ase chinkoro chiaino moko moakara nyasaye tata ng'ambu ya mono amatukonsi ase amang'ana onsi ase erieta ry'omonene oito Yesu Kristo musikane inwe ase inwe ase okomoyoka Kristo ing'ade nyasaye msifu Yesu Kristo nakituwate utataresi totale ndo tinda saki o tinda ngoro konge totamanye tintwe o konya kurama bande o tinda yusi okotera kolino wakole tuate mto koraki to tinda to tana na wantu waki bomo sunte totara wana wake wa Kristo toko motogingo tusemesana sisi kwa sisi nasi tunasema kwa familia moikaraze motulie nyasaa olio mubui nere nguba yaino yakera lituko asobo motomenyete tumeishi katika bahari hii bahari ne gento kebore diki obo chabo bonge emyaga noere mbali lakini tomorigere ningo nyasaa ine the wisdom we need Kristo nere the wisdom of God nere wisdom yangu ya nyasaye na tukisoma mupili 7 janga engaki yege yo moer wege no ne ngiyako bwaki umuchakana wege ne ngaki yo kwa ne ngiya so baba umongi na baba kore amirara to ingitokora ingitowelokora to wakra sangaki biya mono tusasoke totari na bantu baki bomugaso aye umanya ngaki nyasaa utongete aseke wekenekia inki nyasaa utongere tokore nyasaa utongete umumanye first number 1 nyasaa inki atongera mwanya bantu akore amumanye amwanche amwereli nora abantore nsa no mura number 1 gose number 2 gose number 3 more ngai more gosi nyasaa otonga ole moyo lero iga umungi no ndokore amerara no manye to nyasaa do you know God ama na onye tu maiti eibori aibono ulitoka wapi ni nani alikumba wewe ulitoka wapi no wanja te nyasaa o wanja nyasaa inkorokyo no wanja kwa nyasaa gokora mangana yarama ogo twaro bwanja ni usasa abami ituko ndiyo ratenga no roche nyasaa unless you don't see the person or close na nae tomochali tomorochi omoibere tendamwa digo bona no montol digo no maite nyasaa no tenga no maite nyasaa do you work for God inko korore kasi ya nyasaa
ayimnoleka ore mnega tu oro tu you are just there ogo tarapara utu ngokorole wanja kwaru wanya sai ngokorole gasi ya sai elide kato koraki to sa so ke goro amona ya sai so bali to kina bona iga tiga to maena ki ya sai ne era chinguru cheito minus chinguru ya sai mtu nege ntumosa na tukiwa na chochote kile Mungu ametubariki nacho ngeto beka tokaraki tomia mia maiso toba eme uko nto manyanga inki ke buena tokokora oro to koraki to werwa lera tu masoma asa yanga you must make a good choice lazima ufanye nini uchague vizuri ekere onde ako Joshua ako teyo wa Israeli mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana na nyinyi mtafanya nini na kina barabara tewe na intu lazima tokaraki na kare yesa ko buri aboro kibai na inungo ntika moli kaimogo ntika na nje so na wao walifanya nini walisema tutaenda kwa nani ili tupate uzima wa milele na inungo ingo asobo kimobwino to abantu tole wise abantu abangai tutara somo gaso tutara somo su mosunde tutigari onspi choro koroko okuya kole moya kome to wimo na bora 10 hao comes lakini hii ni mpango ya Mungu hii ni mapenzi ya Mungu tuko hapa leo na tuko hai kwa hivyo tumshukuru nani Mungu tufanye aliyo mema nayo huko kwenda ushabu landi injili yangu ya Kristo sio kuhubiri injili yewe bintu ayabiri byonse bikwara ne ubiyonse lero baraki lero kubogoli yaya akuchiko tanyarebe lero kuchiko kusambaza lakini tuishi kama watoto wa nuru abana baki bo mugaso so tumeonyo na tutware obongaini uso kusoma mupili 7 lani nani nereo tebiga metali kianda nera bego tebanga mobe wise ndo nywa omofinyo lyo changanyiro otali kororokana okwabo monto molini ntimine tinga abantu bakunywa marunga mbali wise nje mine timo finyo olia ese ya ebintu birese bibakotogoroki bigo totindi twakoraki twawo mosunte ime tigatusabe Nyasaye atokonye ekenyoro egigeito tuimukerego ekanisa nyogwane kanisa go tuchaji nande saba Nyasaye sabira abande elinde bakoreki na barobaro borabu boli kwakoreki waikire korora tokina so bwamo toba abantu tokuburaniki umosigo elinde Yesu Kristo nero enkuba yaito ato kitere alionda osiki umobisa saitani aho taretera amanyinga Yesu gato tubete chinguru cho masarawa itatushindia hiyo tumsifu Yesu Kristo atinge chito ni kandi kifungo cyayo singe cyo yakolemia abamito kale tomo ngolele taya 41 Isaya 41 pastel tunga ikinya sawa tala gocha se familia ya tigai ke kwa Nyasaye ga batto mu nyumya ase abanta familia ya tigai ngana ba tigai yo batika tibuka batika tono manne Nyasaye yo wale tena yo ba watongete Saya gonna mocha pastel. Itu ya kan. Tawanga. Asayo timoyoka njenigo inde amona inwe. Asayo timoyoka njenigo inde amona lainwe. Onya sawa mwenyeno kulikira nga familia yake garaiga amane ke woke ke mwaite na chena ge tete tukelimo na ya sawa tikire ngati asa timoyoka. Timoi chana incheninje Nyasaye ino.
naende yatebe na timo ichana ikiizo nyasaye uno manyene nimba bekere chinguru bakonye nimba sirie nokoboka gwokorio nimba sirie nokoboka gwokorio oboronge bwane nimba beke chinguru naende nimba sire nokobokwane kwomoronge bwane oyi nyasaye nechira nga ifamili yatigara nyasaye otebire ngati nabo beke chinguru timwoboa naende timotwara obwobo bonde bwensi naende n'abasire naende n'abarende igonga nyasaye nwari nyasaye oyomanyete ngati umuntu nakitase ekenyoreke naende omanyire naende bakoze omulongo wikira nile wikira rero amatanga yao korwa sebitukeri naende amanyete ngati omuntu nwacha kwabirwa ase ekenyoreke igonga mwanya bantu totone gutwara amang'ana amangira batogotwara kino sinko bari busa gatotei nyasaye gatotwa mbesi nyasaye nakumurera nyasaye ngati amaene mwanya bantu twakorire ebinge gatolere nyasaye singinti bintu togokora nigo biri ive gatosabera ne twasentwe twoyo minto kabwate obokogu tatomwikange nakomusira nakomukwanira buyaiga egere turagenda aso nyasaye tonyatana tomati nyasaye ngoyumi nolese mubwatire cyane turamwikanga omuremyi iya monase ingeni Mzuri Yesu Kristo. St. Oscar umongino nale the echamba neche ready yani neche treasurer boss aba ndane secretary onya kundiro goro amatanga naro no bagenda lakini batu tuma woje twateba ngakire ne tiwatu bawo wakirize so umongino yo na arenge St. Oscar na and still the family ne St. Oscar mbiamono so yons thank you asante umuganda umuturage yasenze ngo nawe uratwana amahana abere ngo ukigerere ziko kuba sekenereke Merci. Muna masaku nyoro, chensi mwana. Ayo, ndio na icyo kigamba kwani basani b'umuntu kwambuka bwakirubiya ke tubwati ayinda kwani umuntu twamumanyiterende ngakintanze bya renga ritangani akitaga suka anyoso betaringo taringo tukwani orinda bana umuntu abaire pore nene mwana mura yakwalindira omuntu mwana abana bawo isati abalemi naenda bamente kinguru nando twanjira nero n'omuntu oralire engati yaye nere yale ngali kurara abatingo twara amange tusabira nirikeyega omwana soteri amenye n'abana bayo yabona enjoni mose mugambibwe kenyoreke kiritariki mose kenye asante mwana ki karibu asante arengo Ayo, okay. Babandu maite mwana na manzo babwate abera atokereze mbariwo mbayo lakini rende kiwarache mbayo uliba yemo asante betoroke asante karibu na wakwanya somana nambe mugoirore kirangire ni bageni uchiike bindi kuruke na kwana uchiike bindi kingao egende ketanga ni nda tukora kwana kumwambi muture tubekenyo na wakire ndiye mono na ibure kwana kwata biri ngabana ba soteri bamenye no moreno na kumwata umwambi ateba abana bo mu na kigoma bamenye no moreno
na kibara iwondere ndemo gambi bora igo muntu mutangani wake riboti ningo aso mutulete so rero nyuwete nijeke bindi kende kuna tora rero abantu nabangi twabiri tugutara singinjo y'umuntu n'isabari y'umuntu wekira rero utimukire inaga nindete abagambi bari ba ubwatiyo yo barete no more mu mwiyo batenire botera nga yaya tigatobeiga tutuaro bwamate ntaraji kubatera n'ingambarani ngire twatiga tinni ganta ketemba inyuri abachukororia kento ngire twamachukwe barakini mbache banyu abachukororia Rogers muy bueno yo kurukitui Rogers tembea bwana tembea wewe serikali tembea watu wanatembea na nguvu haraka ole serikali ndio tukotara bwana kwa bantu bali bomba njingira kide oyo no mojo koroli womongina na gonda gania kwa na singe njo njira kide abaire na wasani abakwa ni mbere tuwa tumange obaira yengambi yamono aso wikomuyega uma ukoro Roma ukororia asante aso wote utorelesi na tuanjete nditu amwanjete lakini wono totikire leo ngendo kiara na batabi mwayiwa ba ndubwata bachukororia uzono ngo benakora umungire nabwata umusabo gitigo tigaturatigira bono kinatigira bwo amabaganda ari maita go chakorwa abantu bari bamindu bari kore dari ngana yo monena abapasta na request mukoso de dinwe torba bire batatu oyi wanenga ngo twari ngana yo monene negendo kende abayimba batigaride una babanyanga abo bari bakora kutata bari bayire tumu babwate baji tumujyo awutini ko banga bari ombaro bono abagani bane wonda gite wansa na umugambi mbaka kurutaraja tenena ngonga bante timweli yawe oye choke buna kwamenye tuza gite kukwana ndiwo cha mbaka no mwanu ino kurutaraja no mugambi nande kibo kimambia abanyari bari munyu wete kibo kimambi mwanyu bura bana wote bari bakasiyoya kibo kimambi ragi erta akora bia abanyari bari nakmoda mwanje de ila mwali bagiri kona kwa ni manganabe akatedu ekego tango se ngora ya enero ndiamano yamba kwa nodra makanga waireya samale tango ko mwando ni gondo yombaka seito taraje ngumwa aiganinga nona somete studio nanga ya muno yense maya mangano mongna ruarete oral de sal bani oral umongino yo asodi siani ndio mwakire umongino na umogo dupi wasina umogrande monene pi oni mongama cheso ngomo janange wocha wono indara kwana tiganda ete abagantu yanyina bu inja kere chairman Mwenga njo kwane la opede njocha ndo muwendo tiamba tere ngeri tani taragendra ondika basa kwobwa mwewete omongina nga yago tugutu otembo yare nande kene ngero mwewete chairman kwana biya baba nganyire de bageri bakwana biya muri mwes ore ngaba manyada oje ni manyira anda manyira je na reba de baiga mungina we miaka 110 ndoko muzika ayanda mena ko bwatiko biya mono chama apa dinjukwa abamendera bakwani biya morega waradura samabe abe binyaga twakona ni nande twana na pole omongina obereka gutumuka jena morora wagero mina moja 2003 getu lakini rende ensina bebwate challenge lakini omongina tigatumoke ga nobwoye
lakini atumuke no more na bachukuru batigirwe mutigare no morembe kiagera ondetaja ko baire byara umugambe no ara na ando gambire kineke oikare roiga no le moiso nde iga kare to mira na ari koti umugambe no ari ga kaki akarwane sege nene umongena tigaye nigwe ayanda mana goraki abwati ekiagara kiro mondo na abwato abana mo kotokararia woye talibo ayinjira ana kubasabira na musabira ni muchiyo asa mari tanga rukombeti umurwa uruminyengwaria asante omwaka nago saita kurunga taracha ntige chete bon njo kwana ando banka abantu bantu ndio nyamara ngeno muturuti bo mwana ono muwakili sami abana na mugomo kole kanyako barugera lakini mbaki omugomole ndi abana school babero abalimu abantu abakuba kibijinjo mali babora media umugambi oyo umuntu umugambi watemera abagambi batagira yasaba seni batemera kyo mondo ogara baboye ni buno ingengo yo umwana giti university Nairobi University kaenda Nairobi University kaenda Bungoma University kaenda Kakamega kaenda Meru University kaenda baka somo ya mbali kama mwana oyo nere twaje kumsaba tuje kumutije mago iri kwa nembo ya omwana iri kwa nembo ya twaje kwa niaba yo mugambe aba murabana muri nagari kingo cyenzi abantu bambaga mari twaje kwa njumu wapili n'injime mu Yeremia neye sanyo to hotera lakini what is good kigambindo bali sabero mugambi yo ile ndongera da daru zio mondo go kwese nta mata ngata karate kaige chete aba dawa karupo kole na rure yesa senyo munarbiya auto gendo anje ninje ngendo opera kwa kule nyumba yao ya hiyo togo kwa nyumba yao ya hiyo ekero kwa nyumba yao ya ngode togo kwa nyumba yao ya bikire bito chibundi na ojire umurago kwa mundi ojire umurago kwa yali ojire kero monte kero kwa unabona ndo aba electro abanda abanyije ekero maruwa ngari kwa temide so muwajire no muye abagamina na sasa kwa kuna ngende ma ngende daga yango mbi ngogo munyimbe na agenda atanda njumba aziko mbina harusi ngende forma dia mana gechet ando to ser dia mana gechet incho itegete oyo musanyo yoito akoro ku Jeremia Nyanganyi sobo nyamache yakwane kam asante sana abantu ba yake nyanzu mwata beke nyoreke nje samari tangoro ku Jeremia Nyanganyi enje no yo mo wase kisi county kurwanira to wate chame ko na kisi county education network ye kurwanira abantu bari bakuriraniwa usoba kuriana niwa nikenje karamo wate shira mo kurwanira to mo na Teresa kutaka to muntu ikire miaka 100 kumurwanira egerega tugutirwa tutigere visio na twajarero na Teresa tutigere visio ndo bwenzi okorwani umuntu namuyo asekisi kaunti mbevisa bya tokire binge byo korwani abanda bakora ko mutako wako yabo kwa muramu abamo seri bamuriana nia ebindeka birebi koyanira toko birwanira twanyore chiro ya chingia no mwando mbaka yegarare university ngo jare ngo bisiano chondra ari kichane keke ebinde byakanya bwe karakari gatoka gacha kiteboniga obo gambie bo chakirare gacha kirare gocha abegete tisa byo gocha ndene ngabono ndete koraba gambie abakubu baitobona amade yabagambie ngo barore no more mwale aisha kogendera nari ganane tonyore chirwe noni sana mundo teyo gojigoriana niwa ebintu buriani ubwo bukiri gusingo mure biramba uti byo skire editions buriani mu ndako seri kwa bana ba seri kwa bantu barira kogenda kodi bosonge bine bikire kodi tore ko bisiria agara tuwa bwatiranire no mugamye mundo nabagambi bande nityo organization cheito longo te bakore aneso mu na Teresa familia yaye na bacho korbaye mumenye no mulembe in case of anything tebyo mugambi tebyo bagambi bonse tobwatirane ebinte kare bire saba gambi byanya gusinya ngerende yonse igongo te bakore familia yonse bipore tobwatirane byonse tumo mino yako uya obone wense betoyo asante bema
oyo kubwati akoroku Rich Nyabia sobo nyamecheo ngumbo yebeno. Rich oyo is a very special person asa manganaya. Nyore to mwako ro yarete motinyokane nto mento mongina basongo. No mongina mura na bana bamino. Yo kwenye mongina taraja mondaiga. Tokaenda nto atangasto batabango mongina ngomwana ndaturegega. Na yito stajete. No mongina birengeri bya arenge nga arusika kurwa. Bikire no sembirikirana. Omwaka na ko Nelson Mandela oimo so mete mono. I would define a winner. To me, omongina right no a winner. A winner Nelson Mandela whatever. A winner is a person who never gives up. Omongina na give up. Wana tige richa kwanangu. Dia mono mugandi. Una mwaigule mugandimba kakwanire. Asa Maria tene licha oyo Nyabia. Enka korinya mecheo. Na nigongo kora ase human rights. Osongo, Nyamira, Migori mpaka Keanja. Ekero twanyorite ripoti nga omongino na bwatu bakong for the first time gutwamira nete bosongaria no mugandi mbaka tukarobiri nga kitoko rampa torengo omongino ire nirasenka abo twarobireti ilienda kotini na koti iliamua kwamba omongino ira narari naro obostaiyo wetera se chinguru chango Kenya sa nabono yaikere nande mongina bwagakire ne familia yae noere nande yaikere oboturuba no bwakorereki in terms na human rights ntuliko chikorora any violation ya binadamu wensako ekikero kyo asabisi yeito tutapambana mpaka mwisho. Abana b'omongina batigara gonta gete moreme mumanye nga mbaro bakwegerera okuunerera bukwaino omugakori ogoreto burema tigaisa nekena ali asa etwe atigaba abana b'omongina bamenye no morembe gose borotari boigo onye okogenderera egento togo chigokora abo no mugambia tutalifokire namba sote siku hapo sirudi kwa ile namba ya sama tomenye okorero boyo iga succession umumuro yo tigara tomokore succession ya yatu ale namba togende kotini to seek for order yo ko ifiki mo do ikor mogoro aina maya that is the only option onye tarigo chiworanga asiya ikeire tigatu aro morembe na ne amateye that is the only way to rakore egere yotumaje kumenya ngaki agore to bole mubu obole mubu agore to 300 go 3000 alafu omaero kolege to koroge encroachment alafu na chukua samba nyingine ebine bina bitokwate abisi ebinge ne binabi abana. Hiyo ndio kazi tunaona kwamba lazima tutetee wale ambao hawajiwezi. Na ila kitu kingine ambao tumeona ni ile ya kwamba abantu abange mbamenye haki yabo. Nagiye kongera abantu abange bakubunererwa. Lakini we are there for them. Atutaka atutenyamaza. Na mwana hii kisha ekekero kyo. Nabona ngo sabango mugakoria ine ngora amangana ya yamwango kwa na iga ayane hii report iko kwa ofisi yetu Kisumu Nairobi mpaka hata Mombasa. We are ready to present lawyers ya human rights bagwatira no bambimbaka torenga haki imetendeka kwa hii poma inerebo gosembia na bali bande moyo gaiga mukonya kogosa goswa ebe no muwako kubagosa nyomba bana bali gosomiwa
nyinyi kuja kwa ofisi yangu. Ndio bwana ine. Lakini tita wacha niwaambie ukweli. Egento ntangetene kene sitaki ukuje kwa ofisi wanse kungainereria ase bintu bitakoretiki. Egento kene wanita gotebia bana chinka chito chikwate mechana. Umuswati onyomiro chirenka ochire bwoye ankyo na ankyo musacha koreki omoseri na bana musacha era kale kuriera agaria abana bakoreteki. Article 53 of the Constitution is very clear. Igagotebanga ekero ebe munyo maini rose munyo maini kugichangwa nyoreta abana abu those two parents they have to take the responsibility aba ya bana. Igo bali moseri morenka ose bano mobego tewa bali moseri morenka abana baba sumbwete nyinyi kuja kwa ofisi ni nyorosa wanaume ndio bwana ine ko baande namba ofisi gero songo gaiga ofisi gero songo gaiga guardian oso ikanisa ikurunga Getembe Church of God oburinga ofisi ya human rights nga yere kuja huko tusaidiane ekiagera tutageta abana bakoreki omugambio yo nja kulitaya na itukurusia bagana wasema utali boyo. Okay, neno la mwisho want to appeal to our judiciary. Jambo kubwa sana au shida ambayo iko katika eneo la Masamba in Kisii County na sio Kisii County yenyewe. Huko unelibuna wakore deki na wakore. Nikiomba mahakama zetu kesi za Masamba siwe zinakuwa referred katika communities ili usaidi huo ukitolewa na community, kwa maana community ndio wanajua kila kitu katika area yao. Ama sio hivyo? Si ndio hivyo? Ekiagera na boko genda kwa ile case kotini omuntu oliyo etabuna weta alikuwa unelibulio tali kwenyara wanyara kwa watemuna karaki karubo. So hiyo ndio ombi langu katika mahakama zetu kwamba zile kesi za Masamba ikiwezekana siwe zinakuwa referred ili watu wapate usaidi kutoka masinani, wakienda kotini ndio uamuzi unatolewa kwa ile njia ya haki. Neno la mwisho ni hali ya ma-advocate. Advocate Mbaka wakorega sinere na ni mtu anafanya kazi kihakika. Juzi last year part 1 atika anga yai atiko liotera bosia atika na orao tiache bwa nchwango ga nchigota ngenda bwangu umengina nale na umugondo kuchigaria aigere monaro dero tera anga hiyo naga na ikiro muswati we olingo kwa succession nande tiambate biro iga ko yogocha tiambate biga bali mwesti murasi chinga kino mutara kwa succession ko rwase abayiboli asa abayiboli bare musubasirire kamuranje kwa succession obole mubocha asedieta yaino ekiagere kere muchande gosuka yekobe muchando yatuka ngabono umukugusanana neri chiko ligoteba iga yamarimo igora kine monge obolemo ekere yeterire ngane eriao abubona ryo gotebanga property yane na uriruwe sente nagoreki yindao abantu abaiga oyo gotwa batera no mugandiga tuwa tukuto mwana waso tuwa mutuda ndio mutuda umwana kanyobere moja nini yakelenga umwako aya mwana nimetinyire nimetinyire lakini tulifanya kazi na umheshimiwa Mbaka umwana akatibutwa na wale bwana chita chitinyo ya kurutwa ekini chito chirote ngambosa wase wanataka kwa hiyo aya atakole kale
oyoiga success ni ando to makwara kani umuntu kire gwega iligabu wana genda bakaroro kama temchole yetetamu anya kwarete tugana andi mai kwega yumo ni posti yo haite wesekana abana kinyaruka mbabwate right yo komenyeso so ndio bwana ile so hii kazi nimefanya na watia wakuje nimalize succession wapate title titi egere bali megalia wale asiba pale wale ndio yamoro ine ile gastoka ndokora na sisi tutawasaidia wale bara cha service yetu turanga soko fanya tena baye seminari hiyo office na chakile wana 0733 98 65 27 na dengi role 0733 98 65 27 Eyona ero okondigia na batenga misigo soko gaje Kigango tokonya ne na tokonya wana baito na wana tibasome Ndio wana ni kera Dia wana tiwa sawa sema bateria Elieta ne laicha wasedi ka human rights Human rights kesi ina ndio alija na wao no ya sai tako wakonye le keye tika no male pale ngatu anjilenga umwa ko tika sige keye okay bia mono muga wetu kwana 40 ukwara ndio ukwana beruka aba minto yamba kwanya teta ke waile ujanga waile naende itanga tika ngambia mono sai no tonomia yani hata ito ganji tabantu bose oroche n'ubungwano yatene inaiga twari tugusira naera muna wakolengana nyuma raisi yakwalira amaino rwale sirieseji tali ngambesa na tumikiro kiasa mbara waina bwata buri tanga ba ndiye kiasa lakini yoyo na ba kolere gasibuya no malembe naende egaye straightforward inga Kao kolere gasta bwati mata bati bwati bwata tauni abanje neme kora abanje ni wao kulia lino to gutabu kabakuri bakwara bukiro lakini yoyo umaende bwaye gaho tenge teke nabo ko nyara yatoga nemu eke atari ko nyara oka ago kai yona ekero umuntu wata boko muriye nabaho ko nyasa ko nyara ko nyaba bantabange Uwali siya banta bange ingona kituwa bwa nani kituwa yake to ingali abantu bande ba totiwese yaturike mu tumanyete mu tumate utasobo ulira ko tiwese mu wacho kasawa na kinga tiwese yale kwanje te izo ina utagete yaro uwali sese iyo mwapo mogima baka nganye kora buya igombi jamono egente kyo lakini hata kwa na asini ndio watu Muntu ndiwe sikubwa tekina, kutoka itebu chiwaso wako ndio mwatu wawe. Please, seek advice. Tiako mnyokanga no mwatu wawe tikuwa umeralioka, owa tebie kina leta shilingi 500, kose 1500, kose leta pesa fulani. Chibesa kochia soida kwa kwae. Owansa uwaki obiti. Owa tebie choche tikoge ochokolega. Igogo kurigyo mwatu wawe tikara kara tema kora inikwa yari umwati mu kiyo igashyaye ngakiyakoreze nakiye abantu abange bachatire korera ade for sure obisieto twasore no na abatu boge twandi asenye cyo kuriyanania abande kikese simune kikiye kigali accident kare yasoire moto kibesa kigosoa cyaso mu buko yokoraki okiria Igo kamuranje karamo kore kuri mabono mwesimiwa
omwana onde nari kurumate gaiga mwate bagatinya kyoti. There are the people bakora igasi ngiya mono sana. So yaturigereria atambe na twarigia obasemia kwamekubwa tumwati bagati okubambire kinga bia mono. Bona bakwa na mangana mange na mote nato. Bakwa na mangana mange bona njina tenga imwa kwa nanje no onde mega. Thank you. Monspi. Ega nungara tiangwa na James aiwete. Mocho koro yobu mongina na ndo muibu abatondo wega. Ega si akora aso mongino yo. Mbang mati ya samira ni ndiamono. Ega si enene na abande bamwabo. Abunda ai watera mayeta bansu na bachokoro. Na kuminga Rogers lwa someta university. Tima bona igo na iteko manga no mwiri go changa. Rogers na ando mwana mteko taracha. Edream nero mongina abwate. Edream nero mongina abwate mongina Teresia. Oyora Edream. Aba ino ma Edream. Edream ningi. Mongina abwate ndoto. Akabana ndoto emyaka emenge. Ndoto yaye na ane bari mwa kumweka ngunye kwana arenge. Alwa tengo ogo kuatinde kwararia. Munyi nangeneri. Enda tyo mongina yaringe kaim emyaka yoko wosera atugutu wega. Iswa yakobori arasira. Mbo mweseke ngo tugutu. Ege ndiki aganja nde sana kara kambori go. Una batayiri omongino bunara irari oni are winner. A winner in the sense that she was a dreamer who never gave up. She was what? Finally ngayare. E wiki unu mongina asrete abamata abamwino wega. Biba bako rupore. Ebintu bakora no wasensara okie court ngabatanga matanga. Ekine yende kemo wet. Amatanga yo mongino myake ngana emina ikomi muna abanda batabire. Aina maskani bori. Nonu mwana werero. No myoko okie court yotanga matanga. Egento kende bago saba. Ngabono ebaro sabanga ngomongina tatu gutwaiga. Sote ninga yore. Sote ne famina barunga basaru kurwa. Motegetego. Na inji tigangwa ne bona ninga tinu kwa no wakiri tigangwa nega. No onde wega omwaka nyariki one mwaki tokana rubu mwaka yo kumyo kyale. Tigangwa no montonga. Sote ya stay out. Moni wet. Stay out. Anso obo omwaka yo ntawisaneka necha family motegerete irune sigene tura ore ngao. Moni wet. Iga mbaru churuga iga. Eke kana go chambar bante ngabono ai bono maitur mwakiri tutageri go tokana bosyo aninka ntara mwakiri ngai atar saito saito onde timbia no ndawo jono mwakiri na nawo jona saito timga tu wabonda wens. Moni wet. Abantu beke nyureke ndungo batebi mo wanja abantu baru nyoro binde baje ko bide ebitaba kama isoime. Moni wet. Moni wet. Motureti narangwa tena. Motureti mwaka minto. Mwaka mose. Eye ndungu osabaiga. Eke nyureke ne kiao. Ekiao ngereki. Ngayare. Ngayare narema. Tayorero. Lakini mama tabiga. Abantu makure nyoro binde baje konderibera. Eme chiende monyi wete. Mwi wete nyeri onteribere abete. Okero ke nango mungina tasireti. Ndo wana ina. Na ini mo wokira. Bune richa batebi ekaro kina ugende ko umia. Ndo wana ina. Jabana tigantigera igo. Nyiri bageri wakere family ya Kiboma no mo chibonde Wonspi mbai pore yani. Ani batenga no toramo chinga kechi. Na go chimotu ndogende ko bana inu chinga kichonse ya saba sen na para mana mimo ka bwangore ji kidara mako ji bwangore ni mimo ka ngawari ne kota ini tu tadi Mwaja bwangu made kiza toko na kirojo. Nanga
kunero dimo kwate mara ne mo kiro dori buya ne na ba ko ne mara je buya aba na kusi mora aba hii na basani ba baja koro kuna ngina kweni ono timba bigwara mangana mangi ne yonko romo igo mukawadi njokwane wana musibati omoyo madi amara akwane mo oyo mata biyamana singenkeyeri ba abanito tuna abana gocha tumejoyo na tabuna pole sana asumo na mama kurara asikinga kipa kaire asa marieta nyange ringoro kono nyanda wende noyo muago sakaria nyangau yoro mumuru mtomo nene oyo oruseti mura Francis Kamra ase kenyoreke mwate abakia i taro ase igo ila nerim emna bore ednene umongira sirire kare ngaki aga neiri akurwa basemi uchasa abantu bonse na omorembe oyo tariko beterewa oratora gani otigara so muchori ingo chiwenda mangana mange ningo na musterio mwako oyo omndomo nene ara kwana kelinde maya kwana ba ndiya mana so ko mari ba ngiri yetanza kare nyanga ngoro kwa yo nyandao avance bi abamoroza avance bina no for orole ruwa nyandao na abana baminto batwatu baminto abana bane na mwezi kimwaja mwezi mabaira baibana ngiya na barka baibana mwaje gomba desio mongino to modudeli turi arero mongino twabe to weta nere se kitowe mesa ma tindire mese ubime mbaka bono bali bamanyete ko mongino ngena bero to gumutara no manu yo mura inabaire nerimbu ya mano sana enjira mwataga ko enda emne senisa mwaje kutuwate siumo yiboyo oye negendo ndabate bigoro mwa godara dama ntia yange muniwe ngami ya so tia ya tebe ngemi mutuka akaro mwa gatata tuko mama ga ro ekeyemo agaso yo mutumo gima agaseri kibomo besiko iye tarenge buya ebintu byose pinani tamanya kiboma na tigete gendo kere tenko bwati gende ngtaringe mbongo geko bwati ubosa nge bwato manyana sali getenge inje na onleti otara obulimeke amjeka kine ayeke yamunene muzune yana mangana yo otara wana jeta kama bwati ujumansa bora ninje bwate story ngima una otara na kia kota karu bore mugore akagenda busonga ali bantu marenga mbango bwati urema mono iba ngona jeke yamo akabubwata bwenzi igo kajimate bio dara naki aire ngora inyo artari go nande mose na ataire ngora nere ngo kwale ngomungo nera kure ontari go jago ndandi go ere na je ruo joro ni tanga mbwa akora akora sara sa drego ta ko ma sari bere ya ren tire bose na ti go jago moita ngitinda ti musa bera mabe akinda ma ti bere bere ya ren tire tu abere ingeno mo bie chinde narengo jasiri tukoli ala wa senge jomo no yale baba na kiagara na jaga asiri tuge na ringo tumuka igo mo no yo tuaetrera sa kon no mano yo mara to amore ndire mbaga no mwaga tata bwana renge mbaga buna jede go sira nere muna tu amorobe tinera ga tukutwa no mano no moyo kolire memme kon yo gumya nande no mondo manyita mangana mange nyota ma ite ronja garan debe tingi bungi daro be njina kumetina ki tata ndo chwa chirare igo abantu baminto ga ge umbunji bono igana obeburu bana balengo no mwa gondeu me twari marenge ga ma wete ngode yutara naki obali mombole se ai koti uma to tare taro jina enda mangana aria ko kwati otara ninje nyabwata manyima otara mangana ya kwa mara ko tinyoni ye ko ya ya ro ke mangana na ki otara ubole me kwa go nyoni ba ko teba lakini da yabo wa ko se ba so ere da ni nga sini ye
lakini ninje manyete story umongi na baba ngatumukire ga kulero anu umongi olengo morota bwata mangana ni mumanyete ga mungi no kwambo ta bwata mangana no bense egente kyoka bwata babuna abana bae bangusira akale murago jabone ayabwa abana ba moganya basiri mwaka wa munako na biyasa nagi igendo kya mutameti na abana bae bangukwa gakimbi yamono na nje na bare ne rimbi yamono sana abasaba bali baminto banandawa abana bali batenyo amata baire igona nkina kiraye gase asenye kya makoya ne yangau ugo siriani na byara n'abantu bonse asikenyoro tiramba epole njego narwa sune kagari bonchari nande ntaraje kwa abalisia twarenge na baragori baga bakoro gusaba tunare ko batayipole lakini ntaito kwane yentekemo na nchiro umugambi uri sano tene naga umugambi mbaka hasenge nchobwate omoyo gwo kurwanira abantu noyo minto human rights mukora ngiyo kono basemiyo kuyase abantu bekenyoro bamanye ekabalingana lyabo urembabo kirari ngonte iteko kubatebige ntekamo njebunado monchari ari ntwanje tekoni yamali musana mare makoni ukweli kweli lakini nare kuwa wori gabuna antobanyari bati umuntu akoni yobore muno yokubura ni ngoro muri gusa ni ngoro magai muntu tariko ni buremo gusa igo lakini umuntu akonia nero rumo ngaini kwa sababu nkonyorare bese yokorere gentogete gusevu yakonye nchiragete na irendo yokubura nayo muriri according to me ekwawo ndarigwe tokobu mujasa abantu bamini egento kyo mweri ngo kwana sera yingi seito bonjari ari akaro montawa ni gwe mu bwaye bwensia akolire ekera asirire bari bamugoretie na urakorangire ubamutindeka mbari ko murina bakasa gutindeka lakini ekesi na igure gaiga ne kesi kerevere clear na bonchari ari ebintu ko babirego umuntu wanyoboremo ekera waniri oliyo kogorire obo mungai utaka koira bwe wes takise kwagorire ni mata abantu mbarega abagorete ese kwagorire isane kanari ase kwaegwa na ndonyo go kwaegwa oegwa sobu yomentwe bona tigankoreiga ntwarenge n'abarisia njemna n'abatenko ku Samson yokongo muri sikuru arisuneka ekanisa ya SDS suneka central donare korangeria umurisia twarenkomo barisi barintugocha umurisia cha chaya nande no monso itogo education nande no agokorera seino gai nanche na korete gawo nyamwari munde ura mukuru ora sikonyara gokondora kwa sababu na abana akorera simani kisi central data batavie family Jones mare maso manene tiskuru ko igoro kire mambia ira abana skuru imate bari ko takana kwana igora kina kwana skuru ko igoro kire mambia abaigori banga abana baenda araria basome skuru ya gomete tari bana bagomete tari baigori bagomete mbara bagomete lakini rende kono ko basabara tole nimanyete nganko wena bale ngoira na bale na baro school iga abana tigabaga ende school mambi imota ameranga abana ngo mugomo noro abana bajiko kora mamocho batagane igokora abana bose baende school basome abalimu nkina nkiende no bale baga rede ko basome igo mwawa ira abana school na abalimu toko batebya igatobwaterane toko nyekenyoro wetani igo abasabera omurembo Kristo wa monailwe neke nyoleke igabuna tokona kolero omurembo tigo omurembo bororo oya ndosombe kitabu kia Zaburi ya 49 ekemugie ikomie yagote abanga omonda omotaka
oyo somete noyo utasometi bonsi ngokora kibare okubare lakini nkero orokere keroro mono kuchimate 16 somego tabanga no goroboremo unabona botokona gukwanira ori kamarietao wagaje nyombe ngiya wero kamarietao omore oyo gukwa ninsa watigara abantu bande tokona koragira igokeria keke kwanyorire isaneka omone nabasiseni Yoba na magana na zote ikengure Muro marebu na useni Lege ndukende na lukoyira ngoro ya sote pole mokayo pole sana ege kogera inamu sikoge jigwa ngoro ya nasi nini wetera baba umungu nubori Nungu mutumu tangani kumagaje no asegeriye na yonya lakini agaro kira na romu brogo tu anaja ndo ta tuno kare to brogo ngi te kare nya sana biomo ayo ko kora nya sa wo wa nege to kene na to brogo ni abana waito aja umwe na moja mo mo ni de ke mo to ko mo ko ni se mo ni to ngi ba ba anja mo ke ite kemo mo ni re mo mo ni ki bo ro ko na Mora mangana puna aya na tari ngare ngam agri inte si nje samu gano seito ro macho aya nje mbata nyanja mu ngire ko gabe ndio maana lakini ile ina kabile oyo ndo sote bwana umuntu urumbu sani yu ne kanisa Mandela kabine saa yangu tukiro nenga jamana singi duwatrande kurumambia dinga dia ori atire kurwa sawana bao ande no ruche kare mu no arenga aria sa arenge nyakitari karabu sira bwa kide safari no ku arenga manere ono tigira abana tigire na abamate wande gentekira aga ni oro mu wanja ni na kanega tigati se binte bionsi eka tomate ngana yo rotamero witu ayo stada na osabira sema wa binte ikagwa sole kwetere simu witwa ni cyumwana kizo Kristo motoria teba amina omuntu wate tukirinda etendo omuntu musini ndigeri ya Jeremia 22 verse 10 inanki ewate ndimete kwa toru abo saigo nebunda watema toru bo saiga oyo wate ndigeri ya Jeremia 22 verse 10 aboneka mtware ngomo mwe mtwa oyibenge ndogete ngotwanere ndogete toru abo sa yari tikondiriwa ikukende Ukurua msayo? Kene ni madama kwa ura mange lakini toruo utaji una toruo abasagati. Dere kanisa nkwabera amatera rere kanisa kere onde muyasi matayo. Obo mo Katoliki, obo mo STA, matenga bali kanisa kwa tagi. Ora meredi. Jeremiah. 22 verse 10. Baba tenena mali do siya wati kiasa tenango ko. Non rere tu watu maten digital. Tenango. Mirire machine. Otenene. Otenere evento to etamosa. Ntai tukuna ni abantu bare moyo. Dalma muri rai radi. Ba bare neki. Bare moyo. Na injo tai tukuna ni chiriere moyo. 22 verse 10. Aitena my machine. Kada anti sinye chira ro bai goire. Kiba mo gole tirende. Kira tena moirere. Ingwate yento tengo kwano. Ndio kwano na ndo kada. Garo, bali moyo, tambe ku olinga trasi. Emere moyaye yarate. Tumo basa kwera umuntu kure. Kose como beka bia. Mwa machine bani tufikia hapo. Digital. Ma connectiamo. Como corra como boqueria amagombo correndo como correre molere mono o tire are e chiagera oyo
pakwirana naende pakwirana naende pakorora ese yaye ase orivo aivoretwe bono Biblia ateba ng'aki tituweisa korera omonto okorieki opure naende itukoni turakora gituramoro turire omonto ochirare nojo yumore komanga norare obanto bari bararaki omata abantu barare bono nabo bokaretega nomomori ng'aki nori onde ng'ararenge naye ayeng'arori omonto narore enkware okona agatia mwaye yani mogono kwaye ekenyambi egekoreteki yani getogoreti lakini enkware emuina nogokura gwoke ekoreteki ekona mogoni ng'aki nore enkware borio imore kono mogone nenkwarore mogone nenkwarore abantu bari kinkware bakabono bebire akoende kanisa nojo ibiri noera ogotera nokora noabegete ninyo itato mintamusungeta lakini bona muntu uri muinunza noro okwana bari ogaragi imbari okwana kobo ari enkware na kanisa noagaregi obagengi noagaregi matabi ngawa wacha mchezo matabi echoke abantu nabo babigete ibiro eri titerimbe abantu ngare bari omuntu nabigete ibiro mwaya esek ngaki wodi nesi yeseke ndone yani aichini yo mire kiriri nesi to ai to kono to kora bai ote timo kone kere yani kiriri nesi yere yakabe ngochai ona hotere ke kiro ba no chera isigo ingo chantorona ndebuero ingoja ingoja komisini ko oza tema no kami koradi nara nara hande mo de abantu no li nara de kiri ayo mo ko nara pero mai ingini chemsi iberen ki okwan trigo wana chi twale chimana no ti aba ibero mo ile ndo kai masini ni nata kare ro ne mo ile ram mo korande Kami sih beda ya mah, wika, buana, nayo mana perwaro, moa, kami sih beda, mau punya ni, kami sih beda ya mah, kadang, boko, kita mana sih boko, kadang, nakikara asumusangiririkano ino muntu obegete ebonyi yetabu otekiara kiaye na webonete kianga kingia ndo muntu ndaswa olero omutaka nobwebonete kianga kire neriko ino mwasika olia bwebonete kianga kingia nakomotebya karasa igasagia agotebya oyo omutaka tenena aryegose ikaransa ise kamagorane. Haleluya. Matabi nere ngarari, ngaki ngarari. Yani nene kisusi wakora. Yani nete kwari kekereza, na kia tekeraza magorotia. Wale tenekera kwaro taimondo nesese. Wewe bana ya kiti na rokore tabana. Wewe alewa. Ayekera kwa. Ayekera kwa. Matabi nere rokera kwaro. Ayekera. Matabi nere rokera kwaro. Yo wana naita kabikira kwaro. Fasi hata chuni ye 20. Wana koleta ande. Ko koleta ande biye sana. Ye 20. Fasi hata mchoni. Kwa fasi 20. Mateo na namba bado. Mateo hiyo ni kionjo. Yenda haki. Sasa ndio anaona. First John chapter 4 verse 20. Umuntu kara atere umuntu avuga Nyasaye nainde agacete yabo uyo n'umubarimo yanda wale utamanje ki mwawe uyaye chete takola kumwanta Nyasaye uyaparuchi. Haleluya. Mama kinga mundu kakwa baminto bayo tonga tuno mu kanono oyasa
Onya saa. Lakini wana na onya tuange timoto yoro kono. Oyo. Mabori na na ndio. Boja ndo. Maya ule wote leo bana. Boja ngojo ngaki. No ngaki. Mabori no ngaki. Mabori ndo. Kianga ile ngawa ndo wate nyamba la tuanze kusubatiwa. Ngaki kwa ziniwa. Kianga ile ndo wate nyamba. Tumoja kupira. Omonta ko era besa. Omonta ko kanisa ume. Kibibiri yetu merete. Kisuti amerete. Amerete kama tira n'abantu mai kanisa ni omonta ko tara besa. Agate bira tara amarera otamana yaga yaga legi. Akamu aranja. Na wangi. Bona iki kanisa. Bona malamu yo mana ko kana. Bona bantu ono ko tendo wanto monto, loro monto ne kama chanjabe, omoru siri chanjabe, omomoi, omanya bateba maki, ningaji nyasa. Otana korora kinyasa oyo. Wana mobori yango ingaki, wana korora nyasa. Kara mobori bo anjuko, deko ngoma na yo te suti. Suti ni abe te. Mamita ko ya ndati. Atike chi suti ya. Tira patenga ki Rusia nga chiriyo ne tar kifaso. Abane ko te abane nga ki no korogeka. Tun anya koro monto nyasa baba ma. Ni no ndo ka tindi korogeka. Chinsura asali. Numbers 23. Tun korogeka choki tianga. Dewa dewa ngko ngure suti korogeka. Tun korogeka. Numbers 23. Abuna ngo kolera ngo takano melimo na wangolo make lakini kama atena na koli mkoe ndome sawa Oboriyori kana ya tuwa 22 ngure woni okonganya 22 ndio baba ni ya leo ukitema hiyo kingo na kuana ndio ndio ya mungu kuana taba 22 talinjo mwaka ngokwana biblia ongarabi to amoro kemanyi wana madana karandi kale ngamo elita yana ngo kwa polisi James ndio kilonga SDA oyo eroya ere kasi yana haleluya nje kumurande wala tumara wase ngi kumurande ngo bani kawati bintu byonse na nje we kantu ale byo kora nkomera na amara kumurukira Gena tabego kunganya 22 to changa omuhuraka onde bwesi boso mwana takana oya bayibuli baye bakure boise ko bacana abo nabarabo kubarare asende amaine nche ninyi wekerero kyabo nenda mwamu yane ina yoke na nche mbaite no moro haleluya ngenda mwamu yane kolegi onye gokora kokoire mchana na mwamu kolegi ngaro monto nede akana uchiasa neki ngakana mukaya akamtubu ko haleluya wana abo moko ngomo kwale ya kila mahana manga akamtubu ko ekara mtubu ko abajikora biro meteyoro omusaja elizo likabetuo mote likabetuo tu eliza oya omokalieki Ingeri, oya amaniga no yonde magia kanseni ekara bachihoetani elinde likayenda haleluya Kote nango sara, mchumotu wato sabira wa muroro, mchumoja, ngana lingo mkoleto mchumoja njua ne family, na bakunde kana bamoetana, bamutube na malaika, bakunde kana mero tabarani, jetuko na wachara, ndiko nyara njua, abawate nyuma ya, na bakunde kana wate na njua, ndio kanisa twale njua mrandi njua, kiona wana Mungu anza kuoa wana haanze kuoa karangeni yangu korole Mungu sabira bali bago sala
wata ichu tanan. Vai tanan ichu. Vai tanan. Vai tanan. Vai tanan. Vai tanan. Vai tanan. Ichu. Ichu na. Raiga inseyo kiriri kemete. Senge nchoyo mongina oyo kori orogendo timokire. Uganyeto mubera yobe kwimeye mbera goikari tukoriri nene. Ekerogo chagutura abacheme yasawo ito umongina boyo maso kubokigwa abwera toke bari moyo twestokoro totego basamare tasoenka eigwa teroseiria makweri atari tutimokaro rogo ikakare na kare yamate yega twanyebekira samago kawo twamanyire n'abange baito nyasawo ito imbare batari asenge nchoyo borwaire monene ito abaige amateye iga nyasawo ito kuba basoka na gosoa okoboko kwa hotikorema ubatenenere kingaki kyonsi buri katobanyo borwoti bwawo ekeroko ira na senseri ya kabiri nabatwara batangasira Saitani uyo abero gotokorekanya muna intu abana bawo nasomo basoyo nabato batangasira birecho gotokorekanya naseri etari ya Yesu nabatwara batangasa na Saitani abugwe abana bawo baba basibore gwancha kwa gokoreka sonsi na byonsi asobi ya bwa Yesu yoro mabori. Amen. Bakwani yango iba bakwani kama kule kama bakwani kama ya mwana na sawa. Okay. Huyo mwana pasta. Subutana. Bueno. Bueno, etugo kigomera omugano w'omongina mawe kuri nyagusira. Acha nitukulidia gutubuka. Lakini yasangu tubwate siale ndende kiguba tangasira tubarangiri tuchibune kanisa tusereke turangire bya. Kyagera ro kuri gasi yae. Ojo ndo kujabutana nase mo kuri duya yae aina yae. Ojo no rumugano ogosoma no mucho koroye Nathan oyoli rumwali munaro. Oko oyinoro mo gano omawokoro Teresia Kwamboka Kigoma. She was born in 1920 in Nyosia village, Kiumbu division in Kisii County. She was the second born in the family of the late Ogaro Nyakoe and Kemunto Magutu. In 1935, she underwent the initiation ceremony according to the Kisii tradition. In 1940, she got married to Sebastian Kigoma through a wedding in Amasago Catholic Church. She was blessed with 13 children. Namely, Francis Kamura, Soter, Ogaro, Orusia, Nyanjama, Dinet Kerubo, and the others 8 who are the rest. She was a sister to Nabate, Teret, Yamusi, Teret Mikhail, and Teret Ototo. Teresia was a very strong and good farmer. She engaged in business by selling maize, beans, and vegetables. She liked education. Our grandchildren
11 somoina abana soma abana soma abana. This made many children to work well hard in school. She also used to relate well with other people in the village. Since she raised so many children, she was recognized as Naomi. Akabukora merena ingakili lakini agaso aso monta idriga jawa tata kili na wala tiankole jawa kwa. She has left 15 grandchildren, 70 great-grandchildren, and 30 great-great-grandchildren, and 3 great-great-grandchildren. What is it? Sickness. Teresia Kwamboka Kiboma was ill with ALT after harvesting of the maize near her house, Aburugu. She was asked with a lot of concern, why did they take all the maize? She as our came to plow in her farm. Akabori bikiagira boko yiru tumabias. Abantu bali biro mugondoe. She got soaked and became sick. She was taken to hospital at Keumbu level 4, where she was urged and went home. Akawera ake, akawabuya tukamuira lingi. Surprisingly enough, after 2 days, asama tukavera, she saw people planting maize again. Kama mwana babaro watu hospital tuma, sama tukaya jabere tu amurusinga ita maleta. Next to the house, I said you ya now. Then the condition got worse. And he was returned back to hospital Keumbu level 4. On that day, Teresia succumbed. Kama tukaya jabere, baba batitia. She fought a good fight, but God has taken her to live. Success, our grandmother. Thanks. Asaba tusomera umugano umwe umugina mawako nyagosira. Bwana, edo tukabanda pasta. Kwalo gojalendo tusabere ngoli bende. Iwo madonga watu wakole. Nero ngoli atosabere turu watogenda. Yabona seri baba. Nango bantu babere gatinta betiye musangire kanugurukana. Nango bantu babere ga batatu. Naende barabaya. Chairman kwaro chen ngosangire ya saamo. Maitlo basangire yange twekaranse tange nanchira ida nane para mataria. Musacho ndaga sabe ko biyo mogeni. Umata basangire gochie para tukagete nkore tari. Abangina bari becumuya ikigo cyambarore. Ikigo cyabakiye akagenda pi icyama ngwaro akagenda n'ikibesa kigacyo kobya nane yo magani yare akagenda nero ikigo cyabwanga bagani barosa diyo mana soko igwera ikigo cya
chugo cha asende mbamanyirani mubori mwaye bako mubori na kyotari endagira otebanete otembwe saba magoko adiriria esabita magoko igakorete ki igagende namariko nanyora gukwana Timotheo yuri tangani isale kenyese kemo kia bitatu igekare bateba ngaki abagaka ni ntutoba tebibwa utagosoma zabara kagane kiane Timotheo yuri tangani isana ekenyese kia bitatu ekemo giuka soma na ebintu ebimo kuna baseraiga soma na kibona bateba imbio kinina kigabara cha bonsi mwachire mwenzi Timotheo ya kwanza 5:3 chugocha umureko bye yemogo uraniriyo ndeko bito genda nero umwe akanya kuebire kwachire nero kutimeti kafe osike araberaka rero tigira na kile kijuka na hata geteke kusiye kinekija osike igwa osike ababoraka naende abare ababoraka ngaki wana wano mwaboraka kengeka gibara basacha mogo korera iwe wana mukirete mondigerete omuboraka kengeka iranye kwabia abande ende tokoro osike igokora igare koraga osike ababoraka naende abare ababoraka ngaki wana ndira kia tobo sikabo utena abagaka tobo sikabo tapnya sai yango tukulene ngambi yamono watende kurase mambia ando watera kira bakasema baba orocho munoria ko yandale ko tuweta samaraba ando tukulena samaraba ono tira abana tira abamate namere winya biyonsi iratira stoi tomate ngaye manyara tunyare de biyonsi ayons twazo yo wana samaraba bika ya sole wetere simuliki ya micho mwana kizo kiso motoria amen. God bless you. Thank you. Francis Kamura akitanga ninkoreneria ekoti yeito mbia mono abagambi baitu mwatu bagati yeito mbia mono atu bali bakurwanirira enseme yabataka kubaira niri mbia mono abasani bose bataka igambi ya mono akitiganya sanya kubarenda bagenda gutubwatesia mangana yari muno mwatu bwatisirie nyangi yo mongina mama sitoka agakwa igoro yotara agasitokota na umro mwabo agasitoka agakwa nonye konyora tara idindi no konyora tara ikenga kiyo gukwa amangana no ra musitwa bakuri makwa bagosamura bagosimeka no ra musitwa ekagera mama agakwa bono gaki ukwere abagambi wete koti yansi yamono gaki mwatu bagatitu byama tenya sawo seni kali muteni ni tamangana yaiga tenya sawo seni bonsi kumoko na magende inchere yerengia Mose seni bumwesi gaki mwatu watisiri mungina mama ochiri Biamono sana saba amate bana bairi n'abantu bose abaja gutwakira pole mama asirire atagasira na mama osirire bona atigaire n'abantu bane n'abana bane utatiga egento kende nkeringa pato muntu yorego guchanda tata stiri na ba no matanga ya tacheti una taicha yona bwatege tabwatira erebo no tabu erari nera ntu abande to bwato muchando erekerenga kiaye no bore mata gete bwense igo tiko nyara gukwana mange igo na bondo chenga na bade stiri no mobisa gocha asinde tebanga malito tebe na kimorino yo na tebe na ai kwa maite karo esa maria kango ngor kusote riogaro kibo manere tata oyo sirire na mama Teresia kwamboka ichebu na kolengana baibuli ba ntebeti ekere ya goswa ni
yatugite ninyiboire tari ninyiboire magega abantu beti asamwete na ase chare lakini bona kana abaire omonto monene nganeti na iche inyirane esemo yane nkanyora gakweresa ng'a mpwesi gonga kuminga pwesi na tata kangoro kiniga ekere tata ngorogeti nja igetegere nkwa gacha akamubwata akamuire chera akanyora ruburu irororo agakwa Iraterie abantu babarigirete bomega kubatikana bari bakora amangana yega yo kuomeria abantu wone inche yembe ndasabe abagambi bampwatesi bari bamanyete igoro ya mangana buna yaiga nabo baragere imenye na inche no kamenya okuye wa erinde to kutwesi anyoro bole mobwasi Samarieta Elijah Nyona kora sensema ya human rights no kwegerera bari bakuunererigwa nabona omong'ina oyo iga amang'ana ataibona achaka twabere tukosugulika kuri buna achagete mpaka omong'ina buna achitukwire nasinka na ande buna yaikirete bono iga nari twakonyora ng'a abantu bakire asinkeye asinge chugo cha gutagora enyomba gwetera ase omogori oyo gorete oetwe enseme yemo ase chai lakini oimukire ochire mpaka bono ogareirie oboremo atatagetie family yakoreki ebere gaiga omong'ina oyo nabwate family yaye momuro oyo naware iga momuro oyo nabwata abana ekera kubaseri korwa ng'ai bawe chikamenya. That is the question. Nande kero omonto okogora oboremo enusu komenya kominyoka gochilands wachi korosi document chitali chiekene eyi ni makosa into na human rights ni lazima torenga twakonyire family y'omong'ina oyo abo batigare ko ba asenke yeiga ekiagire nkene yabo mbabwati nkende ekero mwako ya nganyita asinchi ya makweli akaranga tia ende guchiruguraria akaoneri mwako ria keigo ngaki besa nchiko cyakira kuri mama nsae nage kogera umwako ya suwete nga arakineri abana ono yaikire nga ere iri buri mubwesi lakini igiye tari asekene so aso bwenge gotora munainwe na tutasugulika na nyinyi no mugambi mbaka na abande baka torre nga atiene imesimama ndio okay amanga nche bono iga se registry land registry yakorero bonchereri kidogo lero nendo chenga egasi yabo ngokorere kidogo of last time mpaka ya ingwikira document ya okwanyoranga ya tando iru lakini gesa oyo chabono iga oyo the lands bono iga ndo chenga egasi mbya gokora only igongo sabe court yerigereri sana igore amang'ana maremo abantu bakogenda abantu abatari kwenyara babere bakunyenya swa senchire etabwenereti lakini asabere court ngwanye kunyarekana ebine biribire court abantu batumugocha abantu be court batumugocha se ground banyora information kurwo ekereki nage kuchikona chwa yatuka ngabako na chikina asoma mine. That is my appeal. Yes. Tenemos